No nii, nüüd tuleb põnev saade. No vähemalt suurele osale teist, kes meie fännid on, teavad seda autot, on näinud selle mootori ehitust ja nüüd on ta kohal. Jäi natukene hiljaks, aga noh, mis siis ikka noh, lepime sellega. Aga nüüd ma lähen autosse, kuna me panime selle auto baas või algselt käima bensiiniga, tegime seal siis maja taga väiksed tõmbed, et noh, näha, et kõik töötab, tühikäigul töötas, käivitus, kõik oli korras. Ja nüüd auto tuli Dünosse, tal on nüüd puhas etanol sees. Ma hüppan ennem, kui ma panen ta käima, lähen teen väiksed korrektuurid seal ja sõidan juba Düno pingi peale ja siis näete ise millega tegemist. Kes tunneb ära selle auto? Minul tekkis kahetised tunded. Ma olen sellist lahendust või sellist disaini kuskil auto peal näinud ja see on siin Dünoski käinud. Ja samas see süda ja kuju räägib hoopis teist keelt. Kuule Karele, sa räägid saladuse ära nüüd või? No, ma olen copycat. Oled jah? Minu meelest on siin täiesti väliselt on suht BMW disain, mida ma olen siin Dünos näinud. BMW veel küll alla pandud. No see sobib mõlemale. Ja. Aga see on nüüd okei, see on nüüd Westlake, jah? Läheb soojaks ka? Jaa, aga see ei ole nii kleepekas kui see Stiina vaata. Peab? Jaa, peab. Horsepowerit kõvasti. Peab, mis ta ei pea. Vaata hästi laia. Oota, aga selles mõttes nagu sulle endale meeldib see disain või see on mingi taotluslik teema või sellest ei tohi veel rääkida? Ei no räägime siin videos ära, küll sa siis välja teed ja siis inimesed saavad teada ka, et kuna ma ise ei sõida ja tekkis siuke huvitav vestlus ja kombo idee, pommuudis ka, et me tegelikult tegime üleskutse, et me võime renditeenust pakkuda kellegile, kes soovib seda, kellel on seda vaja võib-olla. Ja nüüd ennem kui sa ütled, vaata, tegelikult laseme teil natukene mõelda, kellel on sellise disainiga auto. Kes see võiks see rentnik olla? No jah, on üks välismaa mees on ju tegelikult. Tegelikult Eestis ela, jah? No praegu hetkel ei ela, et ta alaliselt elab välismaal, et ta on nagu jah, selles mõttes, et tegeleb autodega, et Autonova ja autodiileriga koostööd. Meil on nii palju koostööd ja eks ta on meil siin ikka sõber ka ja me oleme seal Saksamaal külas käinud ja drifti ta sõidab ja ta on konkurent olnud ja nüüd ta on meie tiimis. Ja see on üks põhjus, miks 2JZ ka kindlasti oli nagu viimane see täppiile või valitud. Jah, et nagu ta on sellega sõitnud ka ja ta oskab sellega sõita ja noh, see on ju ultimate drifti mootor ja kõik asju ja noh, me meeskonnaga arvasime, et tal on kogu aeg siukest tehnikamure ja häda palju olnud, et võib-olla ta on paneme õle alla, et äkki ta on vihvimata teemant siuke, et me teeme tast ikkagi Eesti meistri. Kõva, väga kõva. Viljar on ka paadis, aitab Eesti meistri selles mõttes, et minul on hea meel, et olla selles paadis, selles mõttes, et ma tean, ma olen nüüd 2JZ ennem seadistanud ja konkreetselt, kui te vaatate nüüd seda autot, siis see on BMW moodi on ju ja selle BMW omanik on ka mul käinud siin Dünos. Ma olen seda ka sättinud, see sõidab ka imeliselt. Nii et kuule, Karel, ütled nime ka ära või? Nime või? No ütle nimi ka ära siis. Nimi või? Jah, kõik juba nagu nii arvasid ära. Arvasid ära, jah? Ma arvan, kahtlustan või jätame video lõpuks, vaatame, et teeme selle Düno ära ja siis vaatame, mis tulemused on ja siis räägime, kes sellega sõitma hakkab, eks? Tal on mitu nime, ta on siuke Alias, vaata, selles mõttes noh. No ütleme ühe nendestki ära. Ma hüppan sisse ja proovin käima panna. Mul on, ta pani etanoli sisse, bensuga on käima pandud. Nüüd ma pean selle panema niimoodi, et ta käima jääks. Ta käis nüüd tegelikult täitsa okeilt, aga lihtsalt hingelda. Vanast, seal ei ole ühtegi korrektsiooni tegelikult. Ja siis on küll ime, et ta käis. Hea ette. Jah. Võist on just vastu kui alg. Jah, bensiin. Mingi gramm võib-olla, mingi liitriga on, võib-olla liiter on seal 25 sees. Me lasime küll eile tühjaks, siis panime etanoli sisse ja siis pumpasime veel etanoliga trassi läbi ja siis alles panime käima ja Fuel Flex näitas, et 90 midagi. Okei. Või mul on siin mingid Porsche logid veel ees. Panin kinni. Pane saladused kinni. Ei ole mingit saladusi, siin üks väga keskmisest kiirem Porsche oli eile Dünos. Nii, süüde, värki, särki. Nüüd ta väljas ka ööd, see on kuudis külmetanud. Nüüd ei saagi käima. No küll sa saad, sa oskad. Vaid see on nuppu. Eelsüüte küünalt pane jah. Aga hea ilmi süüde on sees juba. Külm on ka tegelikult täna. Juba soojendab. Täna on natuke külm ka õues. Kui ma teaks, mida ta tahab.
No kui ta niimoodi plöstud, siis ta juba tavaliselt läheb suht kiirelt. Ja, etanol on ju puhas sees, vaata oleks seal natukenegi bensu, vaata. Siis ta läheks pauhti käima. See teeb külmadel esimest. Karvaator jamal. See on mingi number seal juba või? Ära hakka. Julge näidatagi seda rahvale juba, kui seda numbrit. Ta ei saagi näidata. Veel ei saa, aga ma näitan ikka mälestuseks sulle. Selle arhiivi. Vaatame rahulikult. Ja. Aga ma ütlen, see number on suurem juba. Vaatame, mul on paud päris palju, vend käib kuradi niimoodi tüüaks 5. käiguga. Veitsa jõhkere. Proovin ilma pauta veel vaatame. Praegu tõusis puust üles ja üleval otsas. Mul on praegu tunne, et okei, see on jah, läheb. Teist ülekannet oleks olnud vaja siia raisk. Siiaks lihtsalt. 1,5 barriga nagu, 1,5 barriga pole paha ju. Pole paha üldse. Aga mis see backshoot turbo vastusurve on, kas seda vaatame? 1,5 barri. 660 rattat. 724. See on rohkem. Mulle praegu süüde on veel bensiini põhine, et siin ei ole veel midagi. Ma alles sätina, ma sain praegu enam puusti sirgeks. Päris jõhker on. Ei no see mootor on vägev. Hea tööl. Me oleme siin 1,6 barri juures. Ja meil on siin 670 hobujõudu juba tagaratast, nii et tundub, et lubab küll, et kui siit 2 barri teha, siis hakkab tulema. Aga ma nüüd lähen söön ära ja keerame korraks natukene nukka ja vaatame selle 1,6 barri peale mul väga hea võrdlusmoment, et kas läheb paremaks, aga Karel käis juba rääkimas, ütles, et kurat, sellega kannatab sõita küll ju. Muidugi kannatab ja hääled on eriti rajud, ja passised. Ma ei tea, kas see kuradi kanalisatsioonitoru teeb sulle võimendab või on päriselt ka siuke hääl. No ikka väga äge mahe on siuke mõnus. No praegu tundub hea, jah. Käitub ka suht okeilt. Et ma tahaks jubedalt minna pöördega kõrgele üle 8000, et siis oleks nagu eriti äge hääl, ma arvan. No ma ei tea, kui sa tunned ennast mugavalt, et toimib. Aga ma teen ennem selle triki, et me teeme nüüd niimoodi, et me keerame sinuga korraks nukkvalli natukene, ma näitan sulle kuhu poole, siis ma sama seadega vaatan, kuhu ma liigun, mis kütussegu teeb, mis turborõhk teeb ja siis võtame otsuse vastu ja tõstame rõhu vähehaaval üles. Meeste rõhu peale või? Meeste rõhu peale, jah. Ma tulin autost ära. Seal ma viimaseid 2 logi nii ei analüüsinud, eks ju, pikalt, aga kui ma nüüd arvuti juures ja laua taga vaatan, siis meil on väike probleem ja see on hea, et te tegelikult panite, Karel, selle väljalaske rõhu temperatuur või selle rõhuanduri, eks ju. Ja selle rõhuanduriga
me näeme kohe ära, et meil hakkab probleem seal 5700, 5800, kus meil siis väljalaskerõhk ja turborõhk saavad enam-vähem ühe taseme. Ideaalis oleks, et väljalaskerõhk oleks alati väiksem, aga nüüd nad saavutavad 5800, nad saavad omavahel kokku ja siis läheb hüppeliselt ja 7000 juures on meil hetkel praegu siis 2,2 barri väljalaskes ja 1,5 on siis meil turborõhk. Ja nüüd, mis me nüüd teeme, on siis see, et me keerame seda nukkvõlli ja vaatame, kas me saame väljalaskerõhku madalamaks, sest niigi ma praegu kütuseseguga sõidan seal 12.0, 11.9, see on, ma väga lahjemaks enam ei lähe ja kuna meil seal on vastu rõhk, siis meil see on füüsiline häda ja see probleem on siis mootori ja turbo vahel. Kuna kuuma pool on meil 1.05, siis ma eeldan ja 66 on siis kuuma poole turbo labamõõt, siis ma eeldan, et suurem probleem on seal kollektoris, aga proovime, vaatame, kas me saame nukkvõlliga seda natuke leevendada ja siis me teame seda, et me täna hetkel pöördega kõrgemale ei lähe ja keskendume siis sellele, et me saame selle mootori alt elama ja vaatame siis, kuidas rajal on, võib-olla ongi okei. Võib-olla on okei, et seal üleval otsas ma tõmban lihtsalt natuke rõhku maha ja saame asja kontrolli alla, aga ennem kui me siin otsuseid vastu hakkame võtma, siis me teeme need reaalsed testid ka ära. No, kuhu poole läks? Täpselt sama. No isegi joonistas samasuguse graafiku. Et selles mõttes, et nagu võib-olla alt natuke spuulis kehvemini vaata. Näed, see katkendlik joon seal. Et praegu hetkel on 5800 see hetk, kui tekib probleem. Siis kui auto hakkab hingama äkki või? Nagu mootor ise hakkab siis nagu... Raske sulle öelda, mis siin tekib, vastusurve siin tekib igal juhul pöörde pealt, heitgaasi kogus läheb suuremaks ja ma vaatan nüüd siis laske nuka ka, et see ilusti ära keeras meil hopsti jah, keeras ära ilusti ma teen sellise triki, et ma hoian sisse laske nuka natuke kauem. Vaatame, kui palju ta lämmatab seda ja kuhu poole ta mõjutab. Või seda veel kruttida, sellest pole kasu enam? Ei, me krutime, aga ma teen paar testi ja siis krutime. Keerasime veits nukka. Seda, kuhu me keerame, seda me ei näita. Aga põhimõtteliselt keerasime nüüd nukka. Mis me siis nägime? Kui keerasime tagasi tehase andmetesse, siis saime alt natuke isegi spuuli paremaks. Üleval otsas läks veel hullemaks, nii nagu ma arvasin. Ja nüüd siis keerasime teisel pool, et näha, kas me oleme oma teooriaga õiges kohas. Ja siis ilmselt võtame otsuse vastu, kuhu see nukkvõll siis lõppkokkuvõttes jääb. Ja iseenesest, kuule, sa kõrvalt nagu kuulasid, hääl on hea, on ju? Hääl on hea, ma ei ütleks, et keegi teda vägistab või kinni hoia. Et sul ei tundu, et ta nagu pahast. Ma panin tegelikult, nüüd oli juba koormust, ma panin juba lõpuks juba 40% paud peale ja ikka ta väänab läbi, et see näitab tavaliselt, et siuksed 1000 Newtoni villid on niised. Ei, ta on kuulda ja näha on, et siit tuleb selles mõttes, et ta on juba rohkem kui VQ oli. Ja nüüd ma natukene väntsutan seda ALS-i ka veel. Me panime, väntsutasid küll, me panime ju nii palju andureid siia, et sa kõik hea oleks tahtis ja nüüd ongi see probleem, et kui seda vastusurva nüüd ma tean liiga palju ja nüüd ma tean liiga palju. Ei, tegelikult teoorias on niimoodi, et kui ma hakkan seal üleval rõhku tõstma, turborõhku, siis jõudu ja enam ei hakka tulema mingi. Ja ma lihtsalt raiskan aega ja mõtlen, ma juba näen, et see 1,5, mis meil seal üleval on, see on meil juba niikuinii on liig, mis liig.
et sinna ma jään maksimumi, aga ma tahan teha ta nüüd alt väände-pilli. Aga tee niimoodi, et safe väändepill. Safe. Väga hulluks ei pea minema. Safe. Kus safe'i võti on? põhimõtteliselt peale esimest siis testipäeva selgus, et siin mõned andurid, mõned rõhuandurid võivad siis natuke näidata seda näitu, mida nad ei peaks näitama. Ja nüüd ongi siis vaja selgeks teha, kas on reaalne rõhuprobleem välja laskes või on hoopis anduri kalibratsiooni mure. Ja teiseks siis, mida ma veel panin tähele, et siis mapp ennem segusiibrit ja peale segusiibrit on liiga suure erinevusega. Need siis Tõnis vaatab üle ja minul ei meeldinud ka see, et siis mootori temperatuuriandur või vähemalt see näit kõigub ja Tõnn tegeleb ka sellega, nii et teeme need pisiasjad ära ja siis läheb uuele testile ja võib-olla isegi Dünosse, et saame vaadata, kas me saame sinna selle 700-800 ratast kätte või ei saa. Nüüd andul kindlasti ei näita tegelikult. Sa leidsid vea, jah? 0 olema, see on 0,5 kuni 4,5 voldini on need andurid. Puusti oma on ju? Kõik andurid. Kõik või?
nii, vaatab sinna, mees on tagasi, tiimipealik, nagu te nägite, eks ju, pomm uudised, uued juhid. Kuule, aga selle tiimi pealik on küll üldse jumala nalja asi. Kõik inimestel ongi jäänud see nüüd meelde, et ma olen nüüd tiimi pealik. Mis ma enne olin siis? Ma olin enne tiimi pealik, sõitja, filmimees, editor, manager, kõik asjad. Aga nüüd olen tiimi pealik. Nüüd on tiimi pealik ja see on kõigil hambus, et ma ei tee mitte midagi. No tegelikult nüüd on sul vastutav roll tiimi pealikuna. Nagu enne oli ka ju, aga okei, ma saan aru, see on teine vastutus. Ennem oli nii, et sa juhti ikkagi käsutanud poond ja lasnud, vaata. Vaatasin peeglisse ise ja siis riidlesin ise endaga. Endaga, jah. Aga nüüd ma saan kellegi teisega riielda. Aga me viimase video lõpetasime ära siis 630 hobuju või siis ratta hobuju juures on ju. Siis meil oli seal 740 Newtonit rattast umbes. Ja see auto läks siit ära. Miks? On tegelikult konkreetne põhjus. See päev oli meil juba niigi pikk ja kuna meil EGT Box känniga enam ei suhtlenud on ju, siis ma ei näinud enam temperatuuri, kuidas meil see üleval otsas see tempi hoiab, sest et asi on selles, et nii kallid mootorid ja nii tähtsad tööd ei saa teha umbes kõrva ja silma ja nina järgi, vaid ikkagi andurite info alusel. Ja siis meil 2 andurit mäpp ja siis ennem segusiibrit ja peale segusiibrit näitasid ka erinevad andmeid. Ja kuna me ei teadnud, ei usaldanud, siis kas see väljalaskel rõhk, eks ju, siis seal backpresser on üldse õige. Ja kas ta on meil õige skaalas, siis me otsustasime, et auto läheb siis Tõnise juurde korraks. Ja ennem muidugi käidi veel, samal päeval tehti testi ka, kuidas see läks. Test läks hästi, tegelikult ei läinud hästi, seal oli ka üks väike ongelma, sellepärast, et meil on see elektrooniline veiskate on ju, teisel autol oli ka, teisel oli see, nüüd on see toru on ju. Ja seal oli see, et me eelmisel autol ei ühendanud tempandurit ära, siis ta töötas nii kaua, kui ta töötas on ju, selles mõttes, et kui ta elektroonika läks sulama näiteks paha on ju. Siis selle autol on temp ühendatud, tal on oma aju, nagu sa ütlesid ka, siis temp läks liiga kõrgeks ja võttis jõu ära, tegi veiskidi lahti. Et mina sõitsin autoga, töötas, Michael läks sõitma, ei töötanud. Ja siis me vaatame logi, huvitav, et veskate keeratakse lahti, jumala lampi, ta ei hoiata midagi, sest et ta on iseseisva aju otsas on ju see veskate. Ja siis kui jahtub, siis jälle sõidab. Okei, sellele diagnoosile sai üsna ruttu. Jaa, see oli kiire lahendus, kuna eelmisel autol ei käinud vesi läbi sealt, see vesi jahutusega, siis sellel autol me nüüd panime vee ja nüüd on esimene võistlus ka tehtud, kõik jõud on olemas, midagi ära ei kao ja veskate hoiab oma temperatuuri. No ma vaatasin, et ta hoidis seal 100 kraadi juures, vahest läks natuke üle ja tuli uuesti alla, et ei olnud üldse hullu. Manual ütleb, kuni 150 on nagu ohtlik, siis ta hakkab ise jälle vigurdama. Ja. No seda me ei näinud vähemalt nendes logides. Nii. Ja siis läksite põhimõtteliselt ju kohe võistlusele peal seda, on ju? Põhimõtteliselt, jah. Korra käis veel Tõnise juurest läbi, kuna nädalavahetus oli vabas, te käisite Bemmiga veel Soomes, on ju? Ja Tõnn vaatas üle need juhtmed, tegi seal mingi känni pistikute väikse swapi, vaatas üle map-sensorit kalibratsiooni, seal oli pisikene, väike erinevus oli kahel sees, need tegi korda. Ja tõdesime seda, et see väljalaske rõhk näitabki õiget numbrit. Ja see ongi nii kõrge. Nüüd on küsimus see, et kas ta on nii kõrge ka siis, kui me läheme turborõhuga üles ja hakkame siis nagu piire kompama. No see mappanduritega on huvitav, vaata ka, et tegelikult ongi, sa võtad tutika asjakarbist välja ja siis te mõõtsite eraldi stendis ära veel. Et sa paned pistikut taha ja sa mõõdad, lasedki kalibreeritud selle manomeetriga 2 barri, aga kas see andur näitab 2 barri, et see on ka huvitav asi tegelikult, mida kontrollida uute tekniku. See ei tasu kunagi usaldada, mis sul karbist tuleb, sest et tihti on nii, et vaata, kui sa võtadki täitsa originaalautod, võtad mitte originaalanduri ja paned külge ja auto ei tööta ja sa saad aru, et see tegelikult see kalibratsioon on off. Nii. Miks me siin oleme, kuna meil andurid näitavad nüüd õigesti ja see 630 hobujõud on testitud, väidetavalt sellest väheks ei jää. Jaa, selles ei jäänud väheks. Ma arvan, piikeril võib olla piiri peal ilmselt, oleneb palju nüüd grippi keerata. Et võib ikkagi natuke lisavurts oleks. Aga varu oleks nagu alati tore ja kuna meil on võimalik sealt keskelt nupust valida seda võimsust, siis teeme ka sellised numbrid, mis siis on vähe kiiremaks sõiduks mõeldud või siis mõne vähe krõbedama vastase vastu. Täpselt. Peab olema varu. No aga hakkame pihta ja vaatame, mis siit välja võlub.
on küsimus. Kas on tulnud garaažist, mis on seisnud või siis on tulnud ostas? Tahaks loota, et siin on üks tünn on jäänud 2 võistlusega kuidagi kasutamata, see on eelmise aasta kütus Maikeli BMW-st. See on ainuke loogiline seletus. Auto ei töötanud enam, Vilja saab lähemalt rääkida, mis ta nägi. No, ma tõmbasin kordi paagi tühjaks, vaatan, kõik toodab, töötab, on ju. Karjus, et tahab tankida, mõtlesin tangi, nii kui ära tankis. Hakkasin sõitma, töötas, kõik toimis. Läks üles pöördesse, töötas kõik korras. Mõtlesin, teen kohe uuesti ja enam ei tööta. Auto ei käi tühikäigule, ei kuredi tule. Pöördes uputab üle ja täitsa päkis. Ma mõtlesin mingi map-sensor või mis iganes, vaata läks tuksi äkki või midagi. Aga kõik näitajad on jumala head ja auto ei käi. Nii et nüüd siis ainuke lootus on, et see kütus. Ja nüüd paneme siis värskema sisse. Nii, selle jätan siis kellegi teisele. Kirjutas peale, et see on kõige parem kütus. Kõige parem kütus. Kui keegi laenama tuleb, nagu mul olime Haapsalus võistlustel ja siis ma seadistan seda Bemmi seal 2 JZ-iga ja unustas kütuse maha ja laenas sealt kõrvalt boksis selle. Pani sisse ja enam käima läinud. Täpselt samamoodi. Ilus, puhas kütus, tundus väliselt etanol. Nii et see ei ole niimoodi, et sa laenad seda sõbralt või hoiad seda kauaga. Proovime. Ma ei pane palju seda äkki vaja välja. Ei no, vaja nii kuivane jääb mul ikka. Kui sa vähe paned, siis ta ju seda kontsentraat on ikka päris kõrge selle padal. No ei küll paneme ära sellest. Jah, välja saab ikka. Mul on küsimus, siis kuhu see vana kütus pannakse kõik, mis solk on? Sellega saad teha endale seda kaminat, vaata. Kaminat. Õhku saad lasta. Ilukarpi ja paned põletada. Ilukarpi ja põletada soojust, energia. Kuule, aga etanol on maa seest tulnud ja läheb maa sisse tagasi lihtsalt. Oi, kui Keskkonnaamet seda kuuleks. Puhas etanol, ma arvan, ei ole probleemi. Vanasti lasti küll ju, vaata, nõukogude ajal oli normid, et palju kütust pidi raiskama ja lasti kraavi reaalselt tagasi. Vähedselt läbisõit oli vaja teha. Jah. Ei olnud häda kedagi raisk. Ma tahaks teha seda venda näha, kes kraavi täna laseks raisk. Hulla hinnaga raisk. Nii, pane korra süüde sisse, vaatan, et ei tekiks. No ei ole käima panna, vaata, mis teed. Ei no see on praegust nagu väga kahtlane värk. Mida vittu, noh? Mismoodi? Keera nüüd paika kõigepealt ja siis keerame nad kinni uuesti. Oi, pasaraisk! Oi. Keevitan kinni need siia raisk. Aga võib-olla peaks tegema niimoodi, et sinna hästi väikse täpi liimi paneme. Äkki peaks ka liimiga need aga praegu paneme, praegu sa saad kinni keerata, ei juhtu midagi, aga see on ikka väga hull praegust, mis oleks võinud juhtuda selle mootoriga. Ühesõnaga, tundus, et mootor ei tööta. Ma ütlesin, vaakumit on vähe. Ennem oli olemas ja nüüd järsku enam vaakumit ei ole. Ja see langes kokku sellega, kui me kütust tankisime. No, alustame sellest, et laseme igaks üks selle kütuse välja. Vaatan, et turborõhk ka nagu spuulib kehvasti. Ja nüüd siis selgus, et siin need nukaratapoldid on lahti ja nukk on ühes ääres ja see tegelikult oleks võinud lõppeda väga fataalselt ju. Aga läks vist hästi, mulle tunne.
sest et kui sa mõtled nüüd selle peale, et selline lõkk. Palju poleks olnud, oleks natuke edasi kraunutanud, oleks saanud siit natuke ilutulestikku. Täiesti uskumatunes. Pääsime päeva tegelikult, kuradi jumal tänatud, et seda nägi. Ja vaata nüüd seda graafikut, see on näinud algus. Vaata, kui me lõpetame, siis ma teen challenge'i, kes järgi teeb. Kas on, Karel? Yes vä? Mees paneb oma kütuse sisse ära ja siis vaatame, mis tuleb. Kuna turvaline on, siis aitab. No praegu tundub, et talle meeldib, et ma veel natuke kiusan. Ma olen, tundub, et üsna lähedal piirile, aga pole päris kindel. No kiusad teda, kui sa näed, et talle enam ei meeldi. Kuidas hääl on? Hääl on hea. Hääl on hea. Aga kui talle enam ei meeldi, siis lõpetab ära, jah. Teeme maks seada selle peale. Aga mulle tundub, et ratas võtab ringi. Kas saaks tõmmata koormust peale või? Ma võin tõmmata veel vastu. Proovida veel. Gramm ei näe, et see on sumps vastu düno seda plekki. Lasta olla. Okei. On seekord ikka väga kõrge. Yes. On ju, tegelikult on ikka, me nagu rääkisime, et see auto ju käis sõitmas, ta sõitis, ta oli täitsa konkurentsivõimeline seal. Ma nägin ju logides, kuidas nii kui ratas ringi läks, ta lasi järgi, tähendab seda, et tal oli powerit piisavalt ja tänu sellele, et see graafiku kuju oli selline sirge, see väände graafik on ja juba alt olemas, siis oli sellega võimalik sõita. Aga nüüd meil teine päev ja täiesti next level, see mõttes, et me võtsime nagu sihiks, et proovime, mis siit tuleb. Yes. Mingi hetk olime me juba seal numbritega seal 750 hobujõudu rattast ja mulle tundus, et sealt tuleb veel ja veel. Ja hakkasime hullama ja võtame nüüd, näitan teile kohe praegu võrdlust eelnem, kui ta siit ära läks ja selle trennid ja võidusõidu ära tegi ja nüüd, mis siis praegu hetkel olemas on. Mis meil siis oli? 630, 640 rattast, 769, 770 newtonmeetrit tagarattast, 1,5, 1,6 barri ja nüüd me läksime 2 barrini välja, näed, siin on ilusti näha. 2 barri ja tõstsime veidikene pööret, sest mootor on meil omajagu juba sisse töötanud ja 817, 820 hobujõudu, 900 newtonmeetrit tagarattast. Ütleme nii, et tahaks ise sõita, on ju? No küll ma trennis proovin. Siin on ju need 4 seadet ka, see on see Maxtaud seade. Ja onu Reiljanine annab Maxtaudiga, peab ikkagi altpoolt tulema. Aga ma näitan seda, mis ma näitan. Võta sina kaamera ja mina vaatan siis, võtan selle klaviatuuri ja panen sulle peale selle
oi, klaviatuur on kadunud. autos, Katusel jah, oi, tulid need klepsuga koos. Vestlegi klepsud? Ei, need ei ole minu omad. Ei tea jah. Need on kellegi teise omad. Nii, võtame siis ette ja paneme nüüd siis need kõik hobujõud, mis meil siin valikus on. Kõik hobujõud peale, mis tulid. Et mitu hobujõudu tulid, kõik tulid ära. No tegelikult sa ütlesid ka, et sa proovisid, et tegelikult sa tõstsid veel 2,2 barri peale boost'i. Meil oli plaan, et kompame vaata, sest et see turbo reaalselt üle maailma tegelikult on seal 800 rattast teinud. See on siuke keskmine, mida ma usaldan, seal Mustangi tünod on ju, seal mõned tünod teevad seal 1000 hobujõudu ka, aga ütleme niimoodi, et mida ma olen näinud, on 800 ratast ja Real Street, kes neid turboid müüb, ütles ka, et seal peaks olema umbes 800 ratast maks ja ma nägin seda ka, et 800 ratast hakkas raske. Käisin 2,2 barri juures, proovisin sinna-tänna ja me liigutasime hobujõudu ainult mõne võrra üles-alla ja no tegelikult ei tulnud. See tähendab seda, et lihtsalt ei hakka hingama enam, et hakkab kuuma tootma. Ta ei tooda enam. Ta hakkab jah kuuma tootma. Ja siis me jäimegi siis maksimum hobujõud, mida ma julgesin jätta, ongi siis 817 hobujõudu. Noh, see on umbes 800 ratast on ja meil umbes sinna kanti 2 barri juures. Ja siis tegime nupu alt, nagu me kokku leppisime, vaata, paneme erineva nupu alla, on ju. Siin on Michaeli seade, ja siin on sinu trenni seade, eks ju. Ei no vaatame, kui vaja läheb, siis on tegelikult me ei tea, Michael võib-olla ütleb kohe, et pange kõik maks peale, aga ütleme nii, et ma alustaksin 750, 780 rattast ja vaataks, kuidas ta käitub, teeme mõned logid, vaatame, kuidas ta tundub rajal, võib-olla seda on tegelikult palju, et need hobuja numbrid, mida me siin näinud oleme, siin need dünograafikud konkurentidel, siis need on sellise kujuga, näed siit alt ja siis on siia teevad mingisuguse mäe, on ju. Aga antud hetkel on meil VVT mootor, me saame alt äratada nukkvõllid ja me saame põhimõtteliselt 3500 juures on meil nagu kõik olemas ja kui me ALS-i kasutame, eks ju, siis veel tegelikult on varem ka. Ja üks pisiasi veel, mis sa enne rääkisid. Uuest aastast, järgmisest aastast on reegel, et wastegate'id peavad kõigile minema summutisse. Sellel autol on see tehtud. Ja mida see tähendab tegelikult jõumõistes? See tähendab seda, et praegu hetkel, kui sa vaatad, eks ju, ja kuulad raja ääres, kuidas nad kõik röögivad, vaata, screamer, pipe, see tähendab seda, et ta karjub seal põhja all, eks ju, ja tuld lööb seal, võib-olla seal esisilla juures on ja siis sinu autol on ta tehtud juba järgmise aasta reeglite järgi. See screamer pipe enam ei karju õue, see läheb summutisse. See teeb omakorda tegelikult seda, et vastusurve, reaalsus tegelikult vastusurve tõuseb kuigi võrra. Turbo juhtimine, oleneb, kui suur turbo kellelgi on, võib juhtuda, et mõnel hobujõud läheb väiksemaks tulevikus, et need, kes lasevad kollektorist ikkagi välja, saavad kasutada oluliselt väiksemad kuuma poolt turbol ja ütleme siis lahendavad selle backpressori probleemi sellega, et screamer lihtsalt lekib. Aga kui see läheb sul summutisse, siis summuti on gaasi täis ja seal on omaette vastusurve, eks ju, ja igast pops and bangsid ja põlemata kütused ja aurud, et screamer pipe. Kui mul oleks ka screamer, siis me saaks veel juurde. Jah, ma arvan, et niisugune 340-50 hobujõud oleks seal rohkem. Aga see ei olnud ju eesmärk. Ei, see on eesmärk. Oluline see, et meil see auto kiire ka 4000 ja 3000 pöörde juures. Ei, no see ongi äge jah, et siuke huvitav värk. Nüüd saite teada, palju meil jõudu on siin. No võt. Ja pöörded on ka siis nupu all, seal oli samamoodi. Ja pöörded on nüüd nupu all. Paneme kohe, teeme selle puust ja punaseks ikkagi. Puust ja punaseks. Jah, paneme siit süüte sisse ja siis... Aga võite, kas Altekiga saab seda display peale ka panna ja näidata? Saab ikka. Näed, ja praegu on hetkel nii, puustiga meil sedasi 1, 2, 3 ja see on 0, see näeb seda, et meil 4 seadet ja pöördega samamoodi. Me läheme siis 7,5. Me läheme siis 7,5 8-ni välja. Vist oli 8 või 8,200? No 8,200 jah. Äkki on 9,200 või 10, et seda ma täpselt ei teagi. Aga põhimõtteliselt turborõhku pööret ja siis igasud muid vidinaid, et miks, kui on võimalus, saab ära kasutada. Teiseks on see, et vahest sajab vihma või rada on libe või tahad, et oleks natukene vähem responsive. Ja ma ütlen sellepärast ka, et sa ei pea iga kord läpakat taha panema ja boksi minema, et muuta mingit seadet, et see pöörde ja see jõuvärk on tegelikult niimoodi on geniaalne ikkagi. Ja Anti läheks samamoodi. Et kui sa reaalselt
sõidad kogu aeg 7500 ja sul tundub, et ühes kurvis jääb nagu kiirust natuke väheks, siis no mõtle, sa pead 700 pööret juurde. See on ikka väga palju. Jah. No võt, mis sina, Karel, kus sina, millal te lähete sõitma nüüd siis? Ma ei tea, enne seda Beakeri üritust Riia nii-öelda avanemist on vaja ka teha mingi test, ma ei teagi, kas me läheme mingi reedel, lähme Graasilda ja sealt otse Riiga. Michael on ju Saksamaal, et kuidas ta siia tuleb. Saaksid isegi natuke autot proovida, mitte ainult, et tema õpiks, vaid ka, et võib-olla oleks vaja logisi natuke teha. Et põhjagaasiga sõita või? Jah. Me Michaeli sundime põhjagaasiga sõitma. No me saame aru, ta tegelikult on ju esimese sõite alles selle uue auto peal, ta tegelikult kompabki ja ta ei tea, kuidas ta käitub, kui sa lähed liiga risti. Ei no siin ongi see, et mina sõidan reverse Ackermaniga, mida vähesed teevad ja tema ei ole võib-olla sellega harjunud ja ta arvabki, et kui ta vajutab põhja, nagu ta ütleb, et auto hakkab alt ära minema, aga tegelikult ta lähebki suure nurgale ja siis jääb hoidma, aga ta ei ole sellega harjunud, siis me tõstame ka võib-olla tema jaoks Ackermani süsteemid tagasi kõik, et ta oleks nagu kodus on tunne nagu BMW-ga. Äkki see läheb tema sõidustiiliga paremini kokku ja siis ta saab julgemalt peal hoida. Nagu Ott Tänakul. Ei tohi teiste seadeid panna vahepeal. Jah, enda seade, vaata. Karel ongi imelik, tema sõidabki imelike seadmetega, et see sõidustiili vahe ongi see, et mina viskan ennast inertsiga kurvi ja siis vajutan põhja, siis ta teeb ilusa auga poogna. Aga teised tahavad sõita niimoodi, et sa nagu jõuga viskad ennast kurvi ja power slide ära ja siis korrigeerid. Et see on kaks erinevat stiili natuke. No nii, ma loodan, et me rahuldasime teie uudisimu, et kõik said teada, palju reaalselt on selle hobujõudu. 650 hobujõudu ratast oli autol, kui ta sõitis, neid sõite te juba nägite, aga see, mis nüüd juhtuma hakkab, see on käsitlematu, ma arvan, ja ütleme siis kõigile fännidele, olge tublid ja nüüd te olete siis Kareli kanalilt osaga meie kanalile loodetavasti üle tulnud, mitte üle tulnud, aga ütleme siis dubleerinud, siis minge pange like ja subscribe ja me mõtleme, et äkki tegelikult jagaks midagi põnevat välja ka, et kes ikkagi videot jagab sellele ikka mingisugune väike maasikas võiks ju auhinnaks olla. No, mis sul on midagi välja pakkuda? Võib olla, et teeks siukse triki, et jagaks kahte asja. Jagame oma isikliku auto dünos mõõtmist, saab tasuta mõõtmise ja see on kõigi jagajate vahel, me siis vaatame, selle video jagajate vahel on ju, Facebookis. Ja teine asi, mida me välja saame loosida, on näiteks Racetuni müts ja Racetuni pusa. Mitte see on nüüd Altech oma, see on täna taotluslikult pandud, sest et on täna ikka Altechi päev, aga Racetuni pusa ja Racetuni müts on siis lohutusauhinnaks, nii et minge pange subscribe, like ja jagage ja siis ilmselt Karel võtab selle video ja selle autoloo üle ja minge vaadake, kuidas siis võistlustel läheb. Ma panen omalt poolt ka väikse kingituse äkki sinna uut märtsi koostöös Michael Motorsportiga. Nii et jagage ja eks vaadake mõlemad kanalid. Ja mitte lihtsalt ei jagaga, vaid pange subscribe ka sellepärast, et siis te saate loosis ülesse poole. No, Viljar, ma ei tea, kui sa oled nii keeruliseks, kuidas sa kõik pärast üle kontrollid? Ei, no ma eeldan lihtsalt, ma eeldan ausust. Olge tublid, tšau! Tšau!